қызылорда облысы Сырдария ауданы Ақжарма ауылы номері 130 Абай атындағы орта мектептің 3-ші В сынып оқушысы Бекқожа Үнжу Сәрсенбайқызы. Абай Құнанбаев атамыздың «Өлсе өлер табиғат адам өлмес» өлеңі. «Өлсе өлер табиғат адам өлмес, ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес, менімен менікінің айырылғанын өлді деп ат қойыпты өңкей білмес. Көп адам дүниеге бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған, өлді деуге сияма ойландашы өлмейтұғын артынан сөз қалдырған. Кім жүрер тіршілікке көңіл бөлмей, бақи қоймас фәнидің мінін көрмей, мені қайда екенін біле алмассыз терең ойға темірін соңына ермей. Дүниеге дос ақирет бірдей болмас, екеуін тап бірдей орынға алмас. Дүниеге ынтық мықшыраға амалсыздың иманын түгел деуге аузым бармас.